Ok, أول حاجة نديروها نقراو لو دوكيمون ونشرحو en même temps. Donc Maroc, nouvelle base de calcul pour l'indice des prix à la consommation. Le décret numéro 2-19-1083 publié au bulletin officiel numéro 6-1880 du 7 mai 2020 porte sur la fixation des éléments entrant dans la composition de nouvel indice des prix à la consommation. Le décret Marsom numéro 2020 porte يعني l'objectif ديالو واحد des éléments يعني العناصر اللي تدخل في لي بي سي جديد. لي بي سي هو الانديس المؤشر ديال الأثمنة ولا الأثمان دونك ماروك. Donc voilà, أول حاجة ils ont changé l'année de base sont en 2017 au lieu de 2006 auparavant. Ok, donc l'année de base رجعت 2017 قبل كانت 2006. Cette réforme de 2017 s'articule autour de plusieurs axes. يعني هاد الإصلاح ديال 2017 في بزاف ديال المحاور. أولها sur le plan de la couverture géographique يعني غادي نشوفو أعداد ديال المدن. Donc le champ a été élargi pour couvrir 18 villes. Ok, donc يعني 18 villes représentant toute la région du royaume au lieu de 17. يعني رجعت 18 مدينة اللي كتدخل في لو كالكول ديال لي بي سي قبل كانت 17. Concernant le panier de référence يعني عدد ديال لي برودوي اللي كيديروا لهم التتبع ديال الأثمنة ديالهم. Elle a été actualisée et élargie pour contenir 546 articles et 1391 variétés au lieu de 478 articles et 1067 variétés dans le panier de l'indice en vigueur. يعني زادوا في النمبر ديال لي زارتيكل وفي ديال لي فاريتي هادو هما ديال الانديس الجديد وهذا اللي كانوا في ديك الانديس في لاني ديال 2006 يعني قديمه. فوالا وعطاونا ان طابلو ديال لي بي سي. Ok, dans la première question, c'était caractériser les PC en complétant le tableau suivant. Bien sûr, l'année de base, le champ géographique, le nombre de produits. On a le texte, donc Beinin. L'ancien, donc 2006. On a 2006, on a 2017. Donc, champ géographique, on a 17 villes, on a 18. Ou le nombre de produits, on a 476, ou on a 546. Voilà, la première des choses. Maintenant, lisez la donnée en gras souligné. Donc, la donnée هذه اللي هي la donnée. Donc, خصنا نعرفوها شنو هي. Donc, هذا سي اللي هي ديال لي بي سي ونشوفو شنو هي الفوق. يعني لا فارياسيون ديال لي بي سي. باش نعطي لا ليكتور خصني نكون عارف المعنى ديال هاد ليليمون اللي بغيت نصاوب اللي هو لا فارياسيون ديال لي بي سي. لا فارياسيون ديال لي بي سي اللي احنا عارفينها هي ديجا هي لو تو دانفلاسيون. اوكي، دونك بحال اللي قلنا هنا قرا هذا بحال اللي هو لو تو دانفلاسيون. كان كانت هنا لا كيسيون نومي لا دوني اون غرا غادي نقولو سي لو تو دانفلاسيون 2020. اوكي، هذا هو سي وكان كانت عندنا مثلا نومي نقولو سي لو تو دانفلاسيون 2020. مي بويسكي لا ليزي غادي نعطيو دونك لا ليكتور. دونك يعني كتكون اون فراس. دونك غادي نقولو او ماروك les prix, le niveau général des prix à la consommation a connu une hausse de 0,7% en 2020 par rapport à 2019. Ok, هذه une manière. كاينه une autre manière كي نقولوا au Maroc les prix des produits alimentaires ainsi que les prix des produits non alimentaires ont enregistré une hausse de 0,7% en 2020 par rapport à 2019. Donc هذه également elle est correcte. Donc نديرو حنا وحده فيهم. Maintenant pour le calcul de l'EPC. Donc l'EPC, donc عندنا l'EPC وهذا. Donc غادي نخدمو القاعدة ديال لو طو دانفلاسيون. Donc لو طو دانفلاسيون 2020 هو l'EPC ديال 2020 هو l'EPC 2019 هو l'EPC 2019. اوكي، فوالا نعوض لو طو دانفلاسيون 0,7%. كنعوض l'EPC ديال 2019 القيمة ديالو. اوكي اول حاجه غندير نقسم على 100. نقسم على 100 جينا 0,007. هنا مشات 100. دونك نضرب هذه بهذه جوج تاع وسطين جوج تاع الطرفين فوالا ايتترا. وغادي يبقى لنا دونك هاد لي بي سي هادي الا رجعنا لهنا ترجع عندها بلس وفي لافان غادي نلقاه هو 102,51. اوكي، دونك انا درت هاد لي زيليمون دو كالكول ديتايي. نتوما ممكن تكتبوا غير لا فورمول ودوزوني شال هادي اللي قبل الاخر وتعطيونا دونك لو ريزولطا. Ok, donc on a là le détail. Et la lecture de l'EPC. Donc l'EPC, donc au Maroc, les prix à la consommation ont enregistré une hausse en moyenne de 2,51% en 2020 par rapport à l'année de base 2017. Donc l'EPC, c'est toujours par rapport à l'année de base. L'année de base, c'est 2017.
ok. وكنا باش عرفنا دونك هاد لو كا دونك نشدو هذا لو ريزولتا دو لانديس 102,51 moins 100 كتعطينا 2,51% دونك اون hausse. فوالا وكنديروها بارابور على لاني دو باز. دابا دونك هذا سي l'examen de 2021 دونك يعني سيتي ا بارتير دونك من l'examen de 2021. بداو كيرجعوا في الامتحانات غادي تبقى ترجع لاني ديال 2017 هي لاني دو باز دونك حتى الامتحان ديال 2022 غتكون فيه دونك 2017. من 2020 لتحت غتبقاو تلقاو لاني دو باز التمارين اللي راه خدمتهم ديال من 2020 لتحت تبقاو تلقاو هنا 2006 اوكي. Mais vous devez donc à retenir c'est que actuellement donc l'année de base il y a 2017. Voilà donc j'espère que la vidéo vous a aidé à comprendre un peu la partie de l'inflation. Ou des questions vous les posez donc dans les commentaires.